Ito. Gul. Gul. Ngada-gulda, ngada-gulda. Atay din. Dindin. Din, atay din. Dindin. Ayan eh. Baba. Sigla na. At sabi kanita lang maglakad-lakad na yung bakang gambat ganapon pa nilang matutod. Nagpuyat na eh. Oo. Ganyan Ay, lang mamaya lang yan lang. eh. Parang mamaya alam na lang. Dindin. Dindin. Ay si Dindin oh. Ay si Dindin oh. Tisha. Dalawang maragol oh. Dalawang jumbo. Kambal. Triplets na, triplets. Ay, bulldog. May bulldog yun eh. Tiya. Ang dagal na, bulldog. Ang dagal. Takla ka kanya, botong talanda ka, tatakla ka eh. Dagal. Siyempre, may taklanan. Alam, malinis lang eh. Wala ka manakit. At doon ang best, tatantal na ganyan, tatakla. Biglang takla. Kaya tagay ng meso. Manang nang dinikit ko, ba't di na makasirot? Agad-agad. Okay. Nagulo talaga hindi rin. Nagalaan ni Daddy man. Ha? Channel 1, no? Channel 1. Oo. Tugtungan na neno resti kanya yan. Hindi, doon na naman ito. Pinawa na mo, tutsud eh. Kawawa lang kahit sabi.